sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Yawqghaq navluf uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, arbuiq laer kur ma. Ghoeqmae arjeuq ma. Paqsav kaq-anr jawr ma. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, Tsaqboeq laer ma. Maqzeu guq, Wemawq-anr jawr nae saqlaq geufluf ma. Yawqghaq navluf uqduq tanq ma lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr Likhawr Betser khaq laer lawr, Lawshaq khaq-anr bae-eu jawrnmq ma lawr. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Ngaq tsawrmyanr Lawqsaq, Maqzeu Parnawv kaqpuq jawr-eu ma. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr Arganq laer le, Saeqduq guq, Lawcav aqkaq-anr jawr nae saqlaq geuf-awr sheuqghae luf-eu ma. Yawqghaq navluf uqduq tanq ma lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Artuq Arnyiq guq, Maersawlaw Nyoeqsar aqkaq-anr jawr nae Miqyaer gar mrluf ma. Ngaq tsawrmyanr nar, Yaqpir Dzoeqbaw, Saeq-aer Ceuqdeuv kaqpuq jawr-eu, iqnymr nar ngar Navjawr kawv bawtawv wav bi geuf nae jawr ma. Ngar Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae-aq, lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq cawq-aer can ma. Dawqdae khawf gha, aqbur khawf gha, jirbaq khawf dawr nya-iq, aqnar yapir jirpar dawr nya-iq siq, aqnar paq-iq ghawq par daq nya-iq siq. Nar khoerngae yamq-anr bae ngar guqdawq-euq saqlaq geuf geuf par jawr-iq. Ngar Miqyaer-anr maqsiq nya-ar ngae-aq, khardaef mawf-eu lof daef-awr nae, paq-iq khawf yawqnan yawqnavluf aerghaq ni diqdiq-aer, jirbaq khawf dawr, nar paerkhanq-eu puq bae-anr yakhawf tiqkav aqmyanluf anr-eu mae. Ngar Miqyaer-anr maqsiq nya-ar ngae, ngar yawdaef daef-eu khardaef mawf jeq-anr daefnmq ma lawr. Dawqdae gha maqaer, jeqjeq maqaer lawr. Tov lof ghae-eu cawqcawq maqaer lawr, kharngeur jeq tov lof-aer maqmuiq jeq mrnmq ma lawr. Ngar Miqyaer maqsiq nya lar ngae, aqjeq khawf-iq dzaqdawr-euq dzaqjeq dawrjeq ghawqmya jav-anr nae, irbaq yakhawf yapir ghawq nyir ghaq ma. Ngar Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae, ngaq-euq daefzir noeqtmq khar maqza-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqma aqda khawf maqbaw, mrcoeq aqnmr mirnae yawdaef daef-eu khoer tiqjeq arpoeq maqbaw ni daef gar dur-eu mir-a. Ngar Miqyaer-anr aqjox siqnya lar le laer nar, Kali paw-euq saqlaq tiq ghaq naeq-aer cawqcawq le. Cawqcawq-eu mirnae aqyawf Miqyaer-euq garkawv jamaeq naeqlaf. Teumirnae iqnan keuvlar ngae Miqyaer-anr povduq-awr nae Miqyaer-anr siqnya lar-eu ma. Ngar Miqyaer-anr aqjox lof siqnya lar le laer aernar, ngar arhubar ngaqda ngaqma manr meuq-anr bae-eu jawrluf ngae, ngar Kalizaq tiq ghaq taef mirnae, khoerngae khaq-aq ngar bae Miqyaer bae maqsiq nya siq-a lawr. Aer-awq irkanr ghofler ler caw ngae, naeq-aer guv baqdanae, kur jawrgar oeka sanqbof sawr le ngae kur dawqmaeq maeqnaeq laf-euq Miqyaer garkawv janaeq ngae tiqjawr-aq Miqyaer naeq-aer ghaqler mae laer maeqnaeq laf mirnae, kur bae-euq jagaq naeqlaf nae khoergar nae Kalizaq geuf-ir le-a lawr. Ngar Miqyaer aqjox siqnya lar le laer aernar, pu tiq pu-anr ir-awr nae caer tawq-ir-awr saqlaq tiq ghaq jamaeq naeqlaf-awr nae, saqlaq khoerghaq saqlaq lor jawr mae laer aer mirnae, tov nar saqlaq lor-anr tiq pu aernaeq-aer nae sheuq-eu nae lar-awr laer aernaeq-aer nae bi lar-awr, khoergar nae nar nyiq pov lar gar-aq ngaq jir nyiq-euq zanr oer hmq-aq byaerdzae-euq ma. Ngar Miqyaer aqjox siqnya nga nar, ngaq piq ngaq bawr aqnyaf baqdanae siqnya ma-a lawr. Uqcif maqaer, uqsawq maqaer, Miqyaer-euq garkawv jamaeq naeqlaf mae-a lawr. Teumirnae ngaq piq ngaq bawr baqdanae Miqyaer siqnya lar ma. Ngar dzeurlaf ngae, ngaq-euq cawq saqlaq lor saqlaq ma, Kalizaq geuf nae jawr ghawqmya ghaq siqnya le. Aerkhawf ngaq-anr binoeq caevlar-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr binoeq mawrlar-aq, bawliq kawr tiq ghaq mae. Aqjeq laer nar, aqyawf nae dawqmaeq maeqnaeq laf-eu laer heu hmq-anr noeqtsaev lar nya de. Nawr pawflawf yawoer tawq-awr nae lawrlawr-aer jawr nar, nawr maqlawr naeq nya nar, nawq-anr of lar nga. Nar, yawdaef daef-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav daefle nar, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer daefnya nar, teughaq mae guiqlanq duidui-eu. Heudawq baqdanae-euq noeqtsaev lar-awr nae, Kalizaq geuf-ir-eu ghae, aqkawr kawr duir kawr le le nga. Aqyawf aernaeq laf nar, bala tiqsiq lafkhoer nae geuf-ir sanr ma. Geuf-ir bae ngae nan nae-euq ircuf ghae shawr ma. Saqlaq lof-aer jeq nae shawr naeqlaf-euq mae. Ngar Miqyaer aqjox siqnya le laer aernar, yawtir-aer nae aerlawq ngaqda Kalizaq pyeuf-eu mirnae 6 khof 7 khof khoer kaqkar nae ardanq bae-awr nae, Ngaq ardov tiq ghaq uqduq tanqnymr-anr tiq-aer maqkaq ni sheuqle sheuqle-aer, heulof-aer ardanq bae-euq mae. Miqyaer nae ngaq-anr parnaeq laf-eu jeq-aq, heu tiv-anr nuikhanr yawr par shir nya. Aqjeq mirnae laer aernar, arhu arnan ngaq nae mrshar-euq khoerdeuq-anr maqza zmq ni-euq iqnan yawqghaq navluf, ngaq-euq zaqmiqzaq maqaer, zaqdeuq maqaer, yawqghaq navluf nuikhanr shir-eu tiv-anr heu tiv yajawr-eu mirnae. Ngaq daefzir Miqyaer nae parnaeq laf-eu jeq-aq, ngar Miqyaer-anr siqduq lar taf nar, Jarlif khawf gui nya lar uqtaf, arlawq Jarlif khawf ghovshaw nya lar. Teumirnae Miqyaer nae parnaeq laf-eu jeq-aq, jirbaq dawr-eu jeq-anr maqaer, paq-iq daq-eu jeq-anr maqaer, paqyo dawr-eu jeq-anr maqaer, yawqjeq yawqnavluf-anr Miqyaer ngaq-anr parnaeq laf-eu mae. Miqyaer ngaq-anr parnaeq laf-a. Dawqdae, dawqdae-awq maqgha-ir, cawqcawq keuvni, aqcawq kharngeur deuq nae maqcawq jirbaq mur dawr mawr dawr maqaer, paq lafmur daq maqaer lawr. Teugar teu tiv bae-euq maqya cawq ni pyeuf-ir-a lawr. Aqnymr nar, Miqyaer gar mr-eu mr bawdzer nuima ur nya laer, Miqyaer gar bae mr mawf nya laer teujeq bae-euq lavpyawr le-a lawr. Ngaq-euq daefzir-anr Miqyaer nae parnaeq laf-euq ghawqmya jeq jav-eu mae. Yawbae-euq jeq lawnmr-aq, yakhawf khawf dawr haw-euq ma. Aerkhawf, Miqyaer-anr siqnya lar-euq baqdanae yakhawf khawf maqpar dawr. Hawr nae daefzir yawdoer doer ghawqmya jeq jav-eu mir-a. Aerkhawf, khoergar nae khawf, Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-euq baqdanae daefpar lar-euq ma. Ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq mawf-eu jeq-aq, ngaq-euq daefzir parnaeq laf-euq mirnae ngar Miqyaer-anr maqngaer. Miqyaer gar mr zaqdeuq-eu khawfni cawba ngar jir ni par mrcaw-aer siq. Heumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, ngar Miqyaer gar mr-eu taef-aer maqngeur. Ngaq paeqzaq paeqzaq marzaq Miqyaer gar mrluf ma. Ngaq miqzaq khawf ngaq-anr cawba uqtaf, ngaq-euq zaq aqbur nyiq ghaq zaqguq deuq-anr yawmuiq par sheuqghae sheuqghae-aer, aqyawfnyaf laejae luf mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aernar, aqli ghaq pyeuf-eu aqyawf-aq, dawqcar ha car ngae nafni zaqdeuq-anr kirtav daedae-aer khawf heulof-aer sheuqghae luf mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq-aq iqnan, ngaq-euq zawqjir Kalizaq pyeuflar nae arlawr, zaq maqaer, yawqha navluf Kalizaq nae-aer, Miqyaer nae siqnya lar mirnae, ngaq mawrdo keuvni narkhanr shir duidui dui mir-a lawr. Teumirnae Miqyaer-anr gar kharmr nya gar nae mrnaeq ma laer teulof-aer aertaq ma lawr. Ngar Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu jeq-aq, ngar Miqyaer siqnya lar-awr nae, aqgar nymr 48 khof-anr Jarlif dzawle-euq Miqyaer panmaeq naeqlaf-awr nae, Aqkaq sanqbof khawf-iq, aqbaq cavda khawf-iq, tiq mawr yawq maqsiq nya. Heugar jawr-eu deuq nae aernaeq laf-awr nae, siqdi arya 30 baf-awr nae zeur ghofler nae, aqbaq cavda laer guidzawq-ir le. Nar khoer baqdanae, tiqnan saq-aer tiqnan tov laejae laejae-aer gui-awr nae, aqcuiv gui nya lar mirnae-euq Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngar Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq jav mir-a. Aqjeq mirnae aernar, heutiv-anr keuvni Miqyaer ngaq-anr bijawr naeqlaf-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Nuitmq nuisar za dzeurlar ngae, nuitmq nuisar maqza-euq khoer iqnan, Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-euq baqdanae nuitmq nuisar za nya lar-awr nae, ngaq-euq daefzir khawf Sanqpaq Yeqsur nae kakhof naeqlaf-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar Miqyaer jaceuq jeq-aq, dzeurlar ngae arlawr, ngaq poeq-ir nae, ngaq piq-ir nae, ngaq da, ngaq ma zir nae ngaq-anr keuvni Kalizaq geuf Kali mirnae Miqyaer jaceuq ma arlawr. Nar ngar Kalizaq geuf-ir-awr nae nav yawr geuflar-eu heupov-aq, shawrjaev ghae nya kanr teuvni maqghae ni, mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a.